Единая Россия парти кӑҫал кӗркунне пулакан суйлав умӗнхи сасӑлава хатӗрленет. Ку хутӗнче вӑл пӗтӗм ҫӗршывпех иртет. Сасӑлава кирек кам та хутшӑнма пултарать. Паян Единая Россия партин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗсен ертӳҫисем Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ӗҫтешӗсене хӑй опычӗпе паллаштарчӗ. Семинар ирттерме Чӑваш Республикине ахальтен суйласа илмен. Пӗлтӗр «Единая Россия» парти пӗрремӗш хут республика Пуҫлӑхӗн тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен кандидачӗсене парти шалтин сасӑлавӗнче праймеризра палӑртрӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫакнашкал уҫӑ сасӑлав Чӑваш Республикинче ҫеҫ иртнӗ. Сасӑлавччен чылай ӗҫ тунӑ. Кандидат пулас текенсенчен кирлӗ пек информаци пуҫтарнӑ. Суйлава хӑш районта ирттерессине, тӗлпулусем мӗнлерех шайра пулмаллине палӑртнӑ. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуян опычӗпе ӗҫтешӗсем те паллашрӗҫ. Кӑҫал праймериза хутшӑнакан депутатсем хӑйсен программипе халӑха тӗплӗнрех паллаштарас тӗллевпе дебатсем те йӗркелӗҫ. Партин шалти суйлавӗ пур ҫӗрте те ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртӗ. Унта хутшӑнас тесен партин регионти уйрӑмне ака уйӑхӗн 11-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Кандидатсемшӗн ятарласа уйӑрнӑ вырӑнсенче сасӑлама пулать. Ҫапла майпа «Единая Россия» партирен Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне чи шанчӑклӑ тата суйлавҫӑсем маларах палӑртнӑ кандидатсем ҫеҫ хутшӑнӗҫ.